Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang tentunya. Hari ini kita mau melakukan penyemprotan rumput lagi di kebun teman. Ini kita melakukan penyemprotan menggunakan selang panjang. Ini tentunya. Tundit ya, yak pamandi ni ano. Seperti ini. Kita menggunakan sancin. Ini menggunakan selang panjang untuk penyemprotan teman. Ini kita melakukan penyemprotan. Tuh. Menyemprot. Nih, menyemprot rumput ya. Putar ko lagi sini Aswar. Bawa ko lagi nih. Supaya ano Sudah di situ. Ya, sudah situ ku simpur na yun. Cukup 4 orang, satu isi baknya itu atau baskomnya pakai air, pakai racun tentunya. Terus kita menyemprot lagi nih. Semprot rata ini tentunya. Bos, jadi kencangnya keluar air. Airnya.
Angkis sang. Pakai selam panjang ini 100 meter. Nah, begitulah teman-teman ya. Kita melakukan penyemprotan. Kita menggunakan selang panjang teman-teman ya, biar enteng, biar cepat juga teman-teman. Nah, selangnya di sana sudah selesai nih, sebagian tinggal sedikit lagi nih. Oke, nah, kita cukup perbaiki. Kalau tersangkut lagi, yang diperbaiki lagi selangnya, teman-teman. Nah, tuh. Ini menyemprot seperti ini ya, sangat cepat teman-teman ya. Ini. Full mit ya. Salang. Full salang. Full mi ya. Full mi. Masih bisa? Oh, ini tentunya. Kasih pas ya. Oke. Nah, ini full. Oke, teman-teman ya. Cukup sekian untuk hari ini. Saya kira, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.